dia jom. Haga buat bang kelak apa buat pitim. Angkran dengan pitim. Si tayo deh. Lese cukup mohon gidon. Hang ni kisaki si tayo bagi song dukan tu surau. Si buat ki perlok jangan kiwak. Pitim ki patip babri ngamperan ki patip. Tawa kajingwan cuki kade ban khot. Yana bangan poi biang si kabarim. Amen pisung tu kata anam dakran ni. Bangan poi biang si kabarim. Mariawan khada kali anui isop no angkata be. Pitim isop no. Pitim ngang kata kapor ngang nang ngi ngampat no ngang susah di uble. Nang la ta dong mai ngang asya bi ujisu ta makampat no pitim masorep mai kata. Lani benong ngala kala ko wad ngang em trefim dan bisa ngathok ta. Lani ben plai ba bang asya. Hari ngang khno. Nak tak tahu ni kadang-kadang kabarim la fidang ya dan kawari pimpat la lun kan yele tang gawe pide ben gut jumot fidan ka bor ka jim slek ka jumple kan penjau ko ba ngala pide ki perlo ki ba ye bat ki bahaye no ki ba kumne be ka par ki ba kumne be sya ile kumne na haban that na ngi mat ya dom mat yong le pastor ngas ngap be mat yong le hok ngas ngap be hadin na ngala khamsan na sekren ba yeki masan kala mo wala ngale jala pagte nyomer ngale slok ineno bangan job and sim kincha tan kala na takada ngwa ifibla don kano video ngwa pinya kala ya kala be kano ba pensosi uble pe piaman nga